Sapallanmi salvallasunki iñiku. Pay sapallanmi salvallasunki iñiku. Maskaykuy, maskaykuy. Tariruspaqa ama suyaychu asikuy. Tariruspaqa ama suyaychu asikuy. Aleluya. Haykam qatikuchkanchik Señorninchik Jesucristota. Gloria al Señor. Chaynaqa tiyaykusun wawqi paniykuna. Wawqinchik Freddy Guamán. Gloria al Señor. Pay takikunqa himnokunata. Gloria a Jesús. Gracias, hermano. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Kay tuta wawqi panikuna qamkunata rimakaykamuykichik. Amén. Gloria a Dios. Taytanchikpa sutillanpi. Amén. Sirvanchikta kay pirmakuykuni kay tuta. Amén. Gloria a Dios. Mana nuqa merecernichu. Aleluya. Gloria a Dios. Papanchik kayta munan. Amén. Gloria a Dios. Payman takiykunanchikpaq. Amén. Chaynaqa wawqi panikuna maskaykuy Aleluya. Himnonchita, himno 88. Amén. Ima sumaqmi kay papanchikman takipuy. Sapa punchaw, aleluya. Waqaspapas llakispapas payllata yupaychana. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Prueba kaptinpas, waqay kaptinpas, unquykuna hamuptinpas, aleluya. Ñuqanchikqa, gloria a Dios, kusikuywan, tukuy sunqunchikwan, aleluya, takiykusunchik kay tuta, amén. Himno 88, amén. Gloria a Dios, amén. Ima sumaqmi nispa, gloria a Jesucristo, amén. Aleluya, gloria a Dios Santo. Ima sumaqmi Diosman takipuy. Suma sumaqmi paywan kawsakuy. Wañuymanta urquykullawan. Sunqullayta tikraykapuwan. Paymi huqari wakchakunata, tuñichinñataq millay runata. Takipusaq taytallaymanqa, Jesusllaywan salvayllaymanqa. Takipusaq taytallaymanqa, Jesusllaywan salvayllaymanqa. Quyllurkunapa yupasqallanmi, chaskakunapa riqsisqallanmi, Diosnillayqa atiyniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullawanmi pakarikamun, sumaq parata chayaykachimun. Qachullamta llanllarikachin, kawsayllanta rikurikachin. Kunakuna tarinqachutaq, urpikunapas sumaq mikuyta. Kusisqalla purikullanku, saksaykuspa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan, makillanmanta suyaqkunawan. Kuyakuni taytallaytaqa, sapa punchaw uywallaytaqa. Kuyakuni taytallaytaqa, wikuña tarinqachuta. Urpikunapaq sumaq mikuyta. Kusisqalla purikullanku saksaykusqa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan makillanmanta suyakunawan. Kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywallaytaqa. Kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywallaytaqa. Gloria a Dios, amén. Ima sumaqmi, aleluya, tukuy sunqumanta takispaqa kay himno, gloria a Dios. Aleluya, nuqa midraniqa iñupi wawqi-panikuna. Aleluya, punchaw, aleluya, mata takiman nispa, pero aleluya, pero tukuy sunqumanta takispaqa, verdad, ima sumaqmi papanchikmanta takipuy. Porque hamunmi kayman waqay llaki, aleluya, gloria a Dios, pruebakuna, unquykuna, familia chaypi qatarikamun, aleluya, supay mana allin, pero papanchikman takipuspaqa, gloria a Dios, paymi ñuqanchikta yanapawanchik. Amén, sapa punchaw, aleluya, gloria a Dios. Kay himno 91, aleluya, kichaykuchu wawqi-panikuna, gloria a Dios, aleluya. Llakiymi hamuwan nispa, gloria a Dios, aleluya. Quizá kachkan kaypi llakiywan, aleluya, gloria a Dios, familiayki, esposoyki, esposayki mana kaypiraqchu, wawaykipas manaraq kaypiraqchu, gloria a Dios. Pero aleluya, sunqunpiqa kachkan, aleluya, llakikuy, amén. Gloria a Dios, pero kaypi kachkan papanchik, kay sunqunchikta, ñuqanchikta, aleluya, kusichiwanchikpaq, amén. Gloria a Dios, aleluya. Sunquykita wawqi-panikuna kichari sumaqta kay papanchikman, aleluya, yupaychanchik, amén. Gloria tukuy sunqumanta, yuyari maymanta papanchik hamta urqumusqan, amén. Gloria a Dios, amén. Gloria a Dios, aleluya. Llakiymi hamullawan, uymi intullawan, nanaymi kichkiriwan, unquytaqa muriwan. Jesús nillaykuni, uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu, chiqnisqan purillani, kamisqan kawsallani, sunquymi llakikuspa yawarta waqallachkan. Jesús nillaykuni, uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, kuyakuyninmantaqa wañuypas kawsakuypas manaña ima kaqpas rakillawan mañachu. Jesus nillaypuni uywakullawachka marqayninpipuni waqaychakuwachka makillamantaqa mana winchisaqchu. Gloria a Dios. Aleluya, gracias Dios Tayta, aleluya. Bendito Dios. Ñuqawan kaykamalla, amén. Wawqinchik, aleluya Dios. Sayariykusunchik wawqi paniykuna. Sutinman kachun gloria. Aleluya. Gloria a Jesús wawqi paniykuna takiykusunchik kuruta. Amén. Wawqinchik Felipe López. Amén. Gloria al Señor paypas caballero. Amén. Kunan uyaykuyasunchik imaynam karqa wawqi paniykuna vidan. Amén. Kawsaynin mana Dioswan y kunan Dioswan. Takiykusunchik kuruta paypas aykamunankama wawqi paniykuna. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy Jesucristo yawarllanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy chuya yawarnin chaqchusqanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy Jesucristo yawarllanpi. Qanmi atiy atiy chuya yawarnin chaqchusqanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy Jesucristo yawarllanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy chuya yawarnin chaqchusqanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy Jesucristo yawarllanpi. Qanmi atiy atiy mana tukuq atiy chuya yawarnin chaqchusqanpi. Gloria a Jesús. Tiyaykusun wawqi paniykuna. Wawqinchik Felipe. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Pay kunan testificaykusunchik imaynam paypa. Amén. Kawsaynin karqa. Kaykam saludanchik wawqi panillaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Amén. Dios tayta saminchasunkichu wawqi pani. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Anchata graciata quni pani wawqi kay Dios ninchita kay sumaq bendición quykusqanmanta. Anki ñuqa pani wawqi mana merecikunichu qampa qallaykichikpi sayaykuyta. Amén. Kachkan huk llaqta chuya chuyaña puriqpa. Amén. Gloria a Dios. Chayta saludani kay redes sociales takama wawqinchik paninchikkuna qhawamashkanchik. Gloria a Dios. Chaynaqa Dios tayta saminchachun masta bendicichun. Amén. Chaynata saludani siervanchik Esther Castillo Galindo mamanchik kaypi kachkan. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa pani wawqipin kawsan. Yupaychaychik pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Paymi kaypi kachkan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Santo ñuqa pani wawqi. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqa kani Huancavelica llaqtamanta, distrito Coria, departamento Huancavelica. Y ñuqa kani centro poblado de Pucajocha sutin llaqtacha pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Chaymanta ñuqa kani, ñuqa kani yachankichikña ñuqapa sutiyta. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa pani pani willakaykamusaq. Amén. Gloria a Dios. Ñuqa kani kanan huérfano kani pani wawqi, papay, mamay manan kanchu ñuqapaq. Amén. Gloria a Dios. Bueno, papay, mamayni dejaruwan ñuqata karani kimsa watachayuq ñuqawara mamayni. Gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta ñuqa pasakurani Huancayuman papayniwan. Amén. Gloria a Dios, chaypi ñuqa papayniwan yacharqani Huancayupi casi hasta 15 años pani wawqi. Aleluya. Chaymanta papani wañurun kachkati 14 años kachkati wañurun papayni. Ñuqata dejaruwan. Amén. Gloria a Dios porque papay anchata pay tumakuq, anchata machakuq pani wawqi. Amén. Gloria a Dios, payman kachun gloria. Aleluya, chaynaqa pani wawqi. Papayni wañuruti ñuqa pasakurani waka Tarmalawman, tiyay kara evangélica. Chaypi ñuqa yacharqani tiyaywan pani wawqi, gloria a Dios, wak Tarmalapi wasa wasi. Chaypi ñuqa yacharqani tiyaywan, payta yanaparqani chakrakunapi llankayta. Pay estudiachiwara pani wawqi. Amén. Gloria a Dios, pay wakpi karani wasa wasipi, gloria a Dios, aleluya. Chaypi pani ñuqa payta evangélica kara y pay iglesiaman pusawaq wakpi, kara iglesia peruana. Amén. Gloria a Dios, chaypi kaq culto martes, jueves, sábado, domingo kaq culto pani wawqi. Chay pay pusawaq ñuqawan cultuman riq kani tiyaywan. Amén. Gloria a Dios, chaypi pani wawqi Dios taytata riqsirani. Amén. Aleluya. Chaymanta pani wawqi hasta 17 años ñuqa manam tragota tomaranichu pani wawqi. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi pani wawqi ñuqa chay iglesiaman richkaran tiyaywan cultuman, chaypi huk sueñota ñuqa sueñoynipi Dios tayta revelawara pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Payman kachun gloria pani wawqi. Aleluya. Pani wawqi sueñoynipi, gloria a Dios. Ñuqa huk camino estrechota corrichalla richkarani pani wawqi. Corrichalla richkarani mancharikuruni porque kara kayna ñannin uñachalla y ukuqa una vez abismo pani wawqi. Amén. Hinatin Señorninchik Jesús dice, entra, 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 niwan. Gloria a Dios. Pero ñuqa mancharikuruni pani wawqi, qipaman kutiramuni. Gloria a Dios, aleluya. Chaymanta qipapi kutiramuti espacio munduqa rik amplio pani wawqi, amén. Chakrakuna chaypi corriyta qallakuykuni kayman wakman, gloria a Dios. Y huk sueño kara chay ñuqapaq pani wawqi. Chaymanta tiyaywan chaymanta wakpi yachachkaspay pasakamurani Huancayuman pani wawqi. Aleluya. Payman kachun gloria pani wawqi. Aleluya. Gloria a Dios. Chaymanta tuparuni ñuqa primuywan. Ñuqa primuywan de repente Edgar. Gloria a Dios. Aleluya. Puntata pay mana Dios taytata riqsispa. Aleluya. Mundupi pay. Gloria a Dios. Pay tiyara Huancayupi. Amén. Gloria a Dios. Ñuqa Tarmapi karan tiyaywan. Chaymanta ñuqa chayramuni Huancayuman. Gloria a Dios. Chaypi tuparuni primuywan. Ñuqa ya Dios taytata riqsirani, pay riqsiraqsi Dios taytata. Amén. Gloria a Dios. Chaymanta pay invitawan hukuchi fiestaman. Niwan. Mana ñuqa riymanchu nini. Vamos. Inquitawan. Hakuchi. Pero chayman ñuqa, gloria a Dios. Pero ima sumaqmi pani wawqi a veces si ñuqa mana tupaymanchu kara primuywan, hinalla siguiyman kara kay Dios taytapa caminuman. Amén. Gloria a Dios. Chaymanta primuywan ñuqa tuparuni. Pani wawqi chayra ñuqa tumayta primera vez qallaykuni primuywan. Aleluya. Primera vez pani a los 18 años chayraq kay probaruni kay licorkunata pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Chaymantaña ñuqa pani wawqi perdiyta qallakuykuni mundupi. Gloria a Dios, primuywan tumayta qallaykuni. Aleluya, kayna fiestakunaman riyta quni, discotecakunaman. Amén. Huancayupi. Gloria al Señor, aleluya. Chaymanta pani wawqi ya manaña riq kanichu iglesiamanpas. Amén. Gloria a Dios, hinallaña riq kani llaqtaypipas hina tumakuq kani Santiagoman riq kani hina tumakuq sapa wata riq kani pani wawqi primuywan. Chaypi muyurimuq kani pelota pukllaykunapi, gloria a Dios, tomakustin, fiestaman ristin. Aleluya. Gloria a Dios, payman kachun gloria pani wawqi. Chaynan kara ñuqapa vida y pani wawqi. Aleluya. Hinalla pani wawqi, waqpipas huk hermanakuna hay veces iglesiapi Huancaypi tiyati yachachkati huk hermana kaq invitado iglesiaman, pero riq kani, pero casi cumplimiento. Aleluya. Pero riq kani, amén, pero ima sumaqmi pani wawqi hay veces uñachamanta riqsisqapa ya palabra ya kachkan sunqunchikpa, amén. Aunque más de repente ñuqanchik apartakuyta munasunchik Dios taytamanta, pero mana atinchikñachu pani wawqi. Porque palabra ña kachkan ñuqanchikpa sunqunchikpa, amén. Sembrasqa. Aleluya. Chaynam pani wawqi kuna ñuqa chayna purirqani, aleluya, machakustin, aleluya. Achka wata pani wawqi. manam allintachu afirmakurani, manam reconciliakuyta atiranichu pani wawqi, hinalla riq kani Selmamanpas pasakuani kusicha kawsayman. Chaypipas pani wawqi hinalla riq kani fiestakunaman, tomakustin sapa domingo pani wawqi puyadakuna ruwaq kani a veces mundo. Primuyan hinalla pani tomakustin sapa domingo pani wawqi. Aleluya, payman kachun gloria pani wawqi, aleluya. Hinalla pani wawqi chayna purikuq kani pani wawqi. Hinalla pani wawqi hinalla llaqtaykuna riq kani hinalla sapa wata chaymi kaña vida pani wawqi, sapa wata Santiagoman, Santiagoman. Poder en Jesús, aleluya. Chaymanta pani, aleluya, pasarqamuni kay Limaman pani wawqi, aleluya. Gloria a Dios, pero chaypiqa, aleluya, primay soñapi riqsisqaña kay Dios Taytapa caminoman ya pay iñikurusqaña, aleluya. Y hamurani kay iglesiaman pani wawqi, aleluya. Hamurani kay Jorge Chávez esquinaman, hamurani kay Cepolliniman, gloria a Dios, pero mana afirmakuranichu pani wawqi. Kaypi kachkaqani pasakuqani selvaman, aleluya. Hinalla pani, hinalla. Mundopi pani wawqi, chaymantaña pani, wak iglesia, clínicapi es reconciliakuni, huk vez reconciliakuruni iglesiapi, pero hinalla pani mana allintachu sayarqani kay Dios Taytapa caminonpi pani wawqi. Aleluya. Chaymantaña kay Limaman pasakamuspay pani wawqi kay iglesiapi, iglesianchikpi kay movimientopi, doctrinaman antakuruni, gloria a Dios. Chaymantaña allinta pani kanan sayachkani pani wawqi. Aleluya. Payman kachun gloria. Ima sumaqmi pani wawqi insi kay Dios Taytaman sirvey. Aleluya. Chay ñuqa kanan kusisqa kachkani pani wawqi. Dios Taytanchikta qatikuchkani. Chayllam pani wawqi un corto testimonio. Y payman kachun gloria. Amén. Aleluya. Chaylla pani wawqi. Ñuqawan kaykamalla wawqinchik Humberto puntaman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychasun wawqi paniykuna. Gloria a Jesús. Sayariykusunchik wawqi paniykuna. Gloria al Señor. Kunan ya taytanchikman yupaychasunchik wawqi paniykuna kurukunawan. Gloria al Señor wawqinchik Andrés Montes pasaykamuchun kurukunawan wawqi panillaykuna. Amén. Yupaychasunchik taytanchikman. Gloria a Dios. Saykataq napaykunchik wawqi paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kuyasqay wawqi paniykuna, Dios taytanchik chaninchasunkichik sapakamata, gloria al Señor. Primeramente saludan siervanchik Esther Castillo, chaynallataq lliw kay redes sociales ukumanta qhawakamukuna lliwta. Gloria al Señor, aleluya. Kuyasqay wawqi paniy, mana ñuqa merecinichu kay ñawpaqniykichikpi sayaykuyta. Ñuqa a veces kaypi sayay mana fácil ñuqapaq, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa, gloria al Señor. Kay taytap wasinman kay tuta hamunchik, taytanchik yupaychaq, alabaq, adoraq. Si pipas chuya sunquwan mañakusun, taytanchik qayakusunchik, kaypim kachkan taytanchik obrata ruran, quizás llakintin, problemantin, sasachakuywan hamunchik, nanaywan, unquywan, gloria al Señor, aleluya. Quizás chayraq hamuchkan primera vez, gloria al Señor. Qamkuna wawqiy paniy Tayta Diosta qayakuychik tukuy sunquykichikwan kaypi kachik Tayta Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa mañakuykuchwanchik nada cortota, gloria al Señor. Gracias Taytay, gracias. Churiki Jesucristopa sutinpim kay tarde Taytay, kay tuta, kay chuya wasikipi anta mañakamuykiku, ama hina kaspayki Taytayay, kay tuta bendiciykuwayku, presenciaykiwan atiynikiwan, amuniku presenciayki maskaq atiyniki Taytay. Atiynikitam llumpayta necesitaniku kay llaqtayki. Ñawpaqman rinaykupaq hamunqa quizá lucha, batalla, prueba. Gloria Señor, aleluya. Chaywanmi Taytay, tukuy ima unquykuna, sasachakuykuna hamuptinpas ñawpaqman risaqku, sayasaqku aqayta. Oh Santo Dios, aleluya. Espíritu Santo, hamuy kay vidaykuman kay tuta. Wawqiy paniy, mañakuy, kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan, gloria Señor, aleluya. Oh Santo Dios, aleluya. Oh, Santo Dios, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya, juntaykuyawayku. Chuya Espíritu, Atiwan uramuy, atiynikiwan ya, juntaykuyawayku. Hamunantam suyallachkaniña, Diospa Hamunantam suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuna, Taytaypa kasqanman mana kutimuna. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya, juntaykuyawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya, juntaykuyawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuna, Taytaypa kasqanman mana kutimuna. Hamurqani atimasqanmi, Atimasqanmi, Taytay juntaway atiynikiwan, Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqanmi, hamurqani atimasqanmi, Taytay juntaway atiynikiwan, Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqanmi, hamurqani atimasqanmi, Taytay juntaway atiynikiwan, Taytay juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. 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 Atimasqanmi, hamurqani atimasqanmi, Taytay juntaway atiynikiwan, Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqanmi. Gloria Señor. Aykamaya wawqi pani ñuqawan hermanonchik. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik wawqi paniykuna. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Papay, gracias. Alma yupaychasunki, Señorllay. Ñam sunquy papay preparasqa. Rimapayay wawqi pani taytanchikta. Y taytallay, gracias. Yupaychasunchik wawqi panillay. Yupaychasun taytanchikta. Hatunmi kanki, hatunmi kanki ni wawqi. Ni pani. Aleluya. Aleluya. Yupaychaykim Señorllay. Hatunmi kanki. Gracias, Señor. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Yupaychanchikmi. Paymi kaypi kachkan. Gracias, Señorllay. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, papay. Oh, gloria, gloria, qamman kachun. Huktawanmi. Jesús kaypi kachkan. Jesús kaypi kachkan. Jesús kaypi kachkan. Jesús kaypi kachkan. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, kawsaq Diosta. Llapallanchik adorasun, aleluya. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Gracias, papá, y gracias. Gracias, Señor Yay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Rimapayaykuwayku, papay. Rimapayawayku. Palabrayki chayachun llaqtakunaman. Gracias, Señor Yay. Churiki Jesucristopa sutinpi. Amén. Gloria al Señor, wawqi panikuna, taytanchikman yupaychanchik. Amén. Chaynaqa chayaramun taytanchikpa qillqan uyarikuy. Ñuqanchikwan Diospa siervan michiwaqninchik Esther Castillo Galindo. Haykataq napaykunchik wawqi panillaykuna. Ñuqapaq saminchakuy presentaykunaypaq. Amén, Diospa siervanta. Amén. Gloria a Dios. Que Diospa sierva. Amén, gloria a Dios. Amén, gracias hermano Humberto. Uno, amén. Hayka kusisqa ñañaykuna turaykuna. Haykam kusisqa. Pim kawsan. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Ima sumaqmi ñañaykuna turaykuna. Tayta Dios yupaychay. Amén. Tayta Dios yupaychayta yachasun ñañaykuna. Payta yupaychayta yachaspaqa Santo Espíritu vidanchikman hamunqa. Chuya Espíritu vidaykiman hamunqa. Kusikuymi hamunqa vidaykiman. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Oh, releveykima arriba vayase. Yupaychayki, yupaychayki. Adorayki ni adorayki. Kunan punchaw tayta yuriwan payawasun. Chaypaqmi qam yupaychanayki. Yupaychanaykim, yupaychanaykim. Hatunmi Diosninchik. Llumpa llumpay hatunmi taytanchik. Aleluya, yupaychayki. Yupaychaykim ni papallay. Hatun Dios, kawsaq Dios, yupaychayki. Oh, yupaychayki. Chay yupaychasqayki chayachun hanaq pachaman. Tukuy sunquykiwan ni papallay yupaychayki. Aleluya. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaycha, yupaycha, yupaychay. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Aleluya. Yupaychaykim taytay. Urikima arriba wa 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 wa. Aleluya, aleluya, taytallay. Aleluya, aleluya. Gracias. Gracias, taytay, gracias. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, Señor. Gracias. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Haykam saludanchik ñañaykuna. Aleluya. Kay llaqta, sumaq llaqta, Arequipa llaqta ñañaykuna turaykuna. Amén. Pastor ninchik Josué Carruz, siervokuna chaypi quechua rimaqkunawan paykunapas llamkanku. Wak Andahuaylas, Pastor Noé Wari, amén. Paykunapas quechuawan llamkanku. Aleluya. Wak Huancavelica-lawpi, Pastor Alberto, amén, Tucto, amén, Reverendo Alberto Tucto, paypas quechuakunawan llamkachkan. Siervokuna, amén. Antonio Vilca, Pastor Antonio Vilca, wak Cuscopi, Pastor Alejandro Valderrama, achkallañam paykuna quechuawan ñañaykuna, wak Anta llaqtapi, wak Curahuasi llaqtapi, Quillabamba, Urubamba, Ayacucho llaqta, Pastor Reverendo Marco Neira, paykunapas quechuapi, amén. Haykan kusikunkichik. Aleluya, chaymi kaypi, amén. Llaqta masinchikkunapas napaykamuwachkanchik, ñuqanchikwan paykuna suyan kay programanchikta allin willakuyta, amén. Gracias, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, llapachallaykichikta chaypi qamkuna uyarikuchkankichik tukuy sunquykichikwan, Tayta Dios ya rimapayawasun llapanchikta, amén. Kaypim nin Dominga Chino Figueroa Arequipa lawmanta. Chaskikusun kay saludokunata, amén. Clicerio Vilca, Tayta Dios saminchasunki, Josep Huancas, Marcos Nina, Gladys Ango, Concepción Huamán, Vanessa Quispe, Pedro Urbina, Wilder Yucra, Juan Márquez, Gloria a Dios, Simón Aguirre. Tayta Dios saminchasunkichik Colombia llaqtapi, Estados Unidos llaqtapi, chay suyukunapi, amén. Hatun suyukunamantam, aleluya, hayamuachkanchik saludawananchikpaq, amén. Gloria a Jesús, amén. Kunanmi rimasunchik, aleluya, kunan punchaw imaynataq Tayta Diosta servina, amén. Yachayta munankichikchu ñañaykuna. Wakinkuna mana yachanchu imayna Tayta Dios servikunata, pero Tayta Dios munan yupaychananchikta ñañaykuna turaykuna. Tayta Dios munan yupaychananchikta, chaymi kay Salmo 50 pi nin, aleluya, amén. Salmo 50, 14, 15, amén. Diosninchikpa qillqan, sumaq qillqa, aleluya. Kaypi nin ñuqanchikman, llapallan llaqtakunaman, aleluya. Gloria hatunmi Diosninchik. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, qamqa allinta yupaychaway nispa nin. Amén. Salmo 50, verso 14, 15. Allinta qamqa yupaychaway. Chaytam Tayta Dios munan, hinaspayki pagapuy Tayta Diosta. Kay Tayta Dios munan ñuqanchik yupaychananchikta. Hinaspayki hayamuway, llakiyniyki tiempopi ñuqam salvasqayki. Amén. Ñuqam uqarisqayki. Ima sumaqmi Diosninchikpa qillqan. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytay yupaychaykikum. Aleluya, aleluya. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Chuya Espíritu hamuy vidaykuman. Chuya Espíritu hamuy ñuqaykuman. Releve yakima arriba yase. Oh, maravilloso Dios, hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, yupaychay, yupaychay, ñañallay, turallay, yupaychay Diosninchikta. Gloria a Jesús, amén. Tiyachaykuy, tiyachaykuspayki, graciasta huy Diosninchikman. Aleluya. Imaynam Tayta Dios munan pagapuway. Aleluya. Imatataq ñuqanchik ruwanchik? Tayta Dios saminchawanchik. Aleluya. Imaynakunatañas Tayta Dios saminchawanchik. Principalmente Tayta Dios hatun kawsayta quykuwanchik. Tayta Dios, aleluya, saminchaykuwanchik ayllunchikkunawan, saminchaykuwanchik obrampi, kusikuywan, hawkayaywan. Chaykunatam imaynam pagapuna Tayta Diosman yupaychaspa. Alabanzawan ñañaykuna. Alabanza payllam merecen alabanza. Hatun atiyniyuq kasqanrayku, hatu hatun Dios kasqanrayku. Chayna ñuqanchik pagapusun yupaychaywan alabanzawan. Chaynaspanchiksi ñuqanchik Tayta Diosta hayakunanchik. Hayakuway chaymanta. Ñañaykuna turaykuna. Sichu alabanza kanqa sunquykipi unquykunapas ripunqam. Mana allinkunapas sunquykimanta ripunqa. Chaymi yachananchik, aleluya, Tayta Dios yupaychayta. Tutallamanta, imaynam animalkunapas, tutallamanta, aleluya, amén, urpichakunapas, Tayta Diosta yupaychan. Aleluya, llapallan kay pacha unanchasqan Tayta Dios unanchasqanmi yupaychan Tayta Diosta. Chaymi Salmo 150 nin, kay kawsaq samityaq kay runakuna, animalkuna, aleluya, yupaychaychik Tayta Diosta. Hatunmi Diosninchik. Imaninanmanta yupaychana, gracias Taytay. Kay obra ruwasqaykimanta, gracias. Chay chakra hususqaykimanta, gracias. Chay animalniykikunamanta, gracias. Manachu imaykipas kan, gracias Taytay. Kawsakuchkani, ma faltawanchu mikuyniypas, imaypas. Gracias Taytay, wawaykunamanta, esposoymanta, esposaymanta, gracias. Aylluykunamanta, llaqtaymanta, Taytay, gracias. Chaynam yupaychana Tayta Diosta. Gracias, gracias, gracias. Gloria kachun Diosninchikman ñañaykuna. Chaymi hatun secreto ñuqanchik Tayta Dios wawankunapaq. Yupaychana Tayta Diosta, yupaychana Diosninchikta. Tutallamanta, chaymi nin, imatataq hamuruwachkanki? Amén. Imapitaq Tayta Dios kusikun? Kay tukuy salmo willakun kaypi, amén. Imatataq ñuqa munani? aleluya, kay ay animalkuna kañawanaykita, imakunata ñuqa munani, manam. Aleluya. Ñuqa munani qampa alabanzaykita nin. Yupaychawanaykita munani. Chaymi ñañay, turillay, yachasun Tayta Dios yupaychayta. Yachasun. Yachanki haykam yachankichik. Gloria a Dios niychik. Aleluya. Aleluya. Chaymi yupaychaqkunallam Tayta Diostapas sirvinqa. Amén. Mana yupaycha yachaqkunaqa manam atinqachu Tayta Dios sirviyta. Chaymi Efesios capítulo 6 verso 7 nin. Señorta sirvichkaq hinayá tukuy imatapas ruwaychik. Manam runatachu sirvichkankichikqa aswanqa Señorninchiktam. Aleluya. Tukuy ima, aleluya, servisunchik imawanmi? Tukuy imatapas ruwaychik ama, ima sumaq wakwan wak disponibilidad, chaylla, chaylla serviychik, chaylla kuyakuywan, hatun voluntadwan. Amén. Manam qamkunaqa servinkichikchu, runatachu, qaritachu. Qamqa ñuqatam sirviwankichik nin Tayta Dios. Señortam qamqa sirvinkichik. Apóstol Pablo rimamurqa ñuqanchikman Santo Espíritu servisun. Iman principalmente alabanza. Yupaychasun. Chay qam chaypi kachkanki. Taytay hatunmi kanki niy. Hatunmi kanki Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya. Imataq ñuqanchik yupaychasun. Rumita yupaychasun, yesuta, papelta, qurita, manam chaytaqa ñuqanchik yupaychanchikchu. Ñuqanchikqa yupaychanchik hatun Diosninchikta, hatu hatun atiyniyuq Diosninchikta. Aleluya, servisun. Haykam servichkankichik ñañaykuna. Imaraykum servisun? Paypa makinwan unanchasqam kanchik. Chay kikin San Pablo nichkan capítulo 2 verso 10, Diospa ruwasqanmi ñuqanchik kanchik. Somos hechura suya castellanopi, amén. Ñuqanchikqa kanchik paypa ruwasqanmi. Aleluya. Paymi unanchawarqanchik. Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkunata ruwananchikpaq. Chaykunataqa Diosmi ñawpaqmantaraq ruwarqa chayman hina kawsakunanchikpaq. Imapaqtaq Tayta Dios ñuqanchikta unanchawarqanchik? Cristowan huklla kananchikpaq. Paywan huklla kaspa obranta ruwananchikpaq. Huklla kaspa payta hatikunanchikpaq. Huklla kaspa pay kaqlla kananchikpaq. Kasukuq kananchikpaq, chaylla ruwananchikpaq, chaylla fuegota maskananchikpaq, unquqkunata sanuyachinanchikpaq, llakisqakunata kusichinanchikpaq, Chuya Espíritu maskananchikpaq, hatun atiyniyuq vidanchik kananpaq. Aleluya, ima sumaqmi ñañaykuna. Pitaq ñuqanchikta ruwawarqanchik? Huk qhari, huk warmi, doctor mana, kikin Tayta Diosmi. Gloria a Dios, aleluya. Kikin Tayta Diosmi ñuqanchikta unanchawanchik. Aleluya, Cristowan huklla kananchikpaq. Criston kawsan. Kaypi kachkan. Qampi kachkan, ñuqapi kachkan. Paywanmi kuska kawsasun. Kaypiraq kawsakuspanchik, kay pachapi kawsakuchkanchik. Mana yachanchikchu imaykaman kawsakusunchik. Mana yachanchikchu. Amén. Pero manam ñuqanchikqa wañusunchu wiñaypaqchu. Tayta Diosmi uqariwasun. Tayta Diospa makinpim wañusunpas. Gloria a Dios, aleluya. Paymi unanchawanchik allinkuna ruwananchikpaq. Manam huchapakunanchikpaqchu, manam llullakunanchikpaqchu, manam iskay yuya kananchikpaqchu. Aleluya, unanchawanchik ñuqanchik kananchikpaq. Aleluya, huk qhari, huk warmi consagrado, Tayta Diospaq kawsaq, allin ruwaq, allin allin qhari, allin warmi kananchikpaq. Gloria al Señor. Hinaspapas, aleluya, yanapanapaq. Yanapanam. Haykam yanapachkankichik kay obrata? Haykam caballerokuna yanapachkankichik? Aleluya, kay obrata. Jovenkuna haykam yanapachkankichik? Damakuna haykam qamkuna kuyakuyniykichik sunquykichikpi hinaspa yanapachkankichik? Gloria kachun Diosninchikpaq. Yanapananchikpi. Yanapananchikpaq. Aleluya. Gloria al Señor. Cristonchikqa manas hamusqachu payta servichikunanpaq, gracias hermano, sino pay runakunata willananpaq, servinanpaq, yanapananpaq, hatu hatun milagrokunata ruwananpaq. Chaynam ñuqanchikpas kay pachapi kachkanchik. Cristonchikmi milagrota ruwan, Diosninchikmi milagrota ruwan. Imaynataq pay milagrota ruwanqa ñuqanchik consagracionman yaykuptinchik, manaña huchayuqña kaptinchik, chaylla kasukuptinchik, aleluya, esfuerzakuptinchik, mañakuptinchik, cuidakuptinchik huchamanta, chuya chuyata hawaykuwasun, chaypim vidanchikta usanqa. Cristonchik. Gloria al Señor. Chayna runapa churinpas nin Mateo 20, 28, manam servichikunanpaqchu hamurqa, aswanqa servispam runakunapa rantinpi vidanta qunanpaqmi. Ima sumaqmi. Aleluya. Amén. Runakunapa rantinpi, runakunapa favorninpaq. Aleluya, vidanta qunanpaq. Ima sumaqmi Diosninchik Cristonchik ruwasqan. Ima allinmi Cristonchik ruwasqan ñañaykuna turaykuna. Sichu mana pay ñuqanchikrayku wañunmanchu karqa. Aleluya, maypiraq vidanchik kanman. Imaynaraq kanman vidayki, gloria al nombre del Señor. Imaynaraq rimachkawaq simiyki. Imaynaraq umayki kanman. Imaynaraq kanman kay, aleluya, qampa kay sunquyki. Mana Cristowanqa kanman vidayki tutayaypi. Mana Cristowanqa kanman sunquyki yana yana. Amén, kay umayki loco hina purichkawaq. Mana allinllata maskaspa, tragullata maskaspa. Aleluya, locokuna hinam purin mana iñiyniyuqkuna. Mana hawkayay kanchu vidanpi. Paykunarin traguman, futbolman, discotecaman, kayman huk warmiwan, huk qhariwan, huk warmiwan. Millay kawsayta kawsanku. Aleluya, saqrapa makinpi. Pero ñuqanchik kachkanchik Diosninchikpa makinpi. Cristonchikrayku. Aleluya, pay vidanta qusqanrayku. Aleluya, chaymi yupaychanayki. Yupaychay. Wakinkuna uyarin kaynalla kachkan. Gloria a Dios, aleluya, ni. Papallay, yupaychayki. Gloria al Señor. Espíritu Santo ñuqanchik. Necesitanchik ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Amén. Huk historia kachkan suma sumaq historia. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Abrahamse. Amén. Munasqa. Isaac. Amén. Llaqta masinwan kasarakunanta. Hinaspansi nisqa kurriwak. Aleluya. Aylluykunapa llaqtanman. Aleluya. Gloria al Señor. Chay aylluykunapa llaqtanmanmi. Chayaruspaykim chaypi chaymanta apamuwanki warmita. Eliezer sutiyuq karqa sirvienten payta kacharqa. Gloria al Señor. Pero kay kay sirvienten Eliezer karqa llumpa llumpay kasukuq, llumpa llumpay temeroso de Dios. Karqa disponible. Manam nirqachu. Wakinkunata qam ninki, amén kachkanchik wata chaylla ruway. Disponibilidad. Kunanmi kayta ruwanki, kaynata ruwanki. Manam chayta ruwaymanchu, kaymi ruwanay, wakmi ruwanay. Kayqa ima watapitaq kachkan, disponibilidadchu icha maypi. Amén. Pero ñuqanchik kachkanchik disponibilidad. Chaylla kasukuy, chaylla ruway, Tayta Diosta, Tayta Diospa nisqanta. Entonces kay Abraham karqa Tayta Diospa akllasqan runa, pero pay dejanan karqa, aleluya, allin generacionta. Wawanchikkunata munanchikmi allin runawan kasarakunanta, alli qhariwan kasarakunanta icha manachu. Amén. Entonces pay nirqa ñuqa wañusaqña. Entonces este Isaac karqa yaqa sapan wawan, llumpa llumpay kuyasqan wawan karqa Isaac. Entonces pay mana munarqachu chay cananea, huchasapa jovenkunawan, tusuy munaq jovenkunawan kasarakunanta, gloria a Dios. Entonces kay Eliezerta pay nirqa ripuway chay aylluykunaman, chay ukumantam qam apamunki. Amén. Pay Eliezer, kachkan chaypi Génesis 24, 18, chaypi qhaway imaynam kay suma sumaq historia, amén. Pero Eliezer mañakurqa, Taytallay Diosllay, quwayari, Taytay allin allinta, allin noticiata apasaq patronniyman, siervoykiman, Abrahamman. Amén. Aleluya. Hinaptinsi pay chay ñanpi mañakustin, mañakustin risqa. Aleluya, hinaspansi mañakusqa. Amén. Pitataq taytay akllanki? Pay nirqa, kikin nirqa Eliezer, si ñuqa rikusaq huk warmita. Aleluya. Yakuta qusqayki niwanqa. Chay animalniykikunamanpas tumachisaq, ya camellokunamanpas. Yakuta tumachisaq. Niwaqmi qampa kanqa wawaykipaq chay warmi. Pitaq karqa? Rebeca sutiyuq. Karqa llumpay trabajadora warmi, sirvikuq warmi, sumaq sunqu warmi. Nisqanman hina, gloria al Señor, pay chayaykusqa, qawachkankichikchu? Amén. Génesis 24, amén. Aleluya, chayaykusqa pay, aleluya, chay pozo. Pozokuna, mana kunan desiertokunapi karqa pozokuna, amén. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Entonces kaypi, gloria a Jesús, nichkan, amén. Gloria a Jesús. Aleluya, pay nirqa chay doncella taytay. Aleluya. Ñuqa mañakusqaykiman hina kasqa. Hinaptinsi chay pay tuparusqa paywan. Hinaspa nisqa, quykuway yakuykita. Hinaptinsi pay nisqa, tumaykuyá nispa, kay yakuta, taytay, tumaykuy. Hinaptinmi utqayman puyñunta uraykachispan, hapiykuspan tumaykachirqa. Amén. Kayna, tumaykachirqa. Tumaykachispañataqmi nirqa, camelluykikunapaqpas yakuta urquramusaq, saksanankukama tumanankupaq nispa. Utqayllamanña yakuta artesamantal, aleluya, aleluya, huktawan kallpaspam camellokunamanpas, pay camellokunapaqpas urqurqa artesaman yakuta. Gloria al Señor. Ima warmi, allin warmi karqa kay warmi, amén. Kikinman quykurqa, aleluya, puyñunmanta hinaspapas yakuta camelloykikunamanpas qusaq. Pero aleluya, kay Eliezer nirqa, taytay, kachun wawaykipaq, kay ñuqaman yaku quwaqni, hinaspapas kay animalkunaman tumaykachiq. Entonces, imataq pasarqa kaypi? Aleluya, Tayta Dios kachkarqa Abrahamwan. Abraham quykurqa allin warmita Tayta Diosninchik wawan Isaacpaq. Amén. Imaynataq karaq Rebeca? Amén. Disponible. Chaylla ruwaq, chaylla kasukuq. Aleluya. Alli warmi, servicial. Amén. Manam payqa nirqachu yakullayki, ma veriykusaq la, mana apurawlla, quykusaq animalaykiwan urquyta qallaykusqa katumaykuy. Actuando, amén. Aleluya. Wakinkunata, wakinkuna mana sumaq sunquwanchu ruwanku. Gloria a Dios. Kusikuywanchu, sino piñakustin. Manam chayna ruwananchikchu Tayta Diospaq. Imayna kay Rebeca, aleluya, ruwaykusqa, kusikuywan. Chaykunata yachachiwanchik Diosninchik. Gloria al Señor. Hayka qamkuna munawaqchik nueraykichikta qilla warmita munawaqchikchu? O yernuykichik qilla. Mana servicialchu, munanchu. Hawkalla. Servichikuchkan, pero mana servinchu. Pero ima sumaqmi. Aleluya. Esposon, bueno, yernuyki, nuerayki, servicial. Gloria al Señor. Yanapan, huykuwanchik. O bueno, pues, imatapas ruwan. Tayta Diospaq agradonpaq. Ima allinkuna ñuqanchik ruwasqanchikmi Tayta Diospa agradonpaq. Gloria al chayta munan Tayta Dios. Servicial kananchikta. Gloria al Señor, aleluya. Ñañaykuna, suma sumaqmi kay historia. Amén. Manam kay warmiqa karqachu corre, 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 apamuy, huykuy camelloman. Mana, kayta qampaq kay tumasa, tumaykuy, tumaykuy kay yakuta, qusaq sasa sasa kaq chay pozo ukumanta urquyqa. imaynaraq brazuchanpas nanarqa achka achka camellokunapaq. Pero pay gustarqa sirviyta. Amén. Aleluya. Así que ñañaykuna, Tayta Diosta riqsispaqa yupaychanchikmi Tayta Diosta. Tayta Diosta riqsispaqa sirvinchik kusikuywanmi Tayta Diosta. Aleluya, riqsikunchikmi Tayta Dios obrakuna vidanchikpi ruwasqanta. Hinaspa ñuqanchik kusikuywan ruwanchik. Chay, aleluya, Rebeca chay ruwasqanwan, aleluya, imata ruwarqa? Gloria al Señor, Eliezer, hamuy quykusqay kay brazaletita. Gloria al nombre del Señor. Amén. Qanmi kanki. Kay Isaacpa novian imata nirqa. Aleluya. Pero quykurqa qurita, qullqita, quykurqa. Chaymanta wasinman chayaruspa, pay yacharqaña chiqapuni huk hatun señal kasqanta. Pay Isaacpa esposan kananta. Yacharqaña pay. Hinaspam nirqa, aleluya. Imamantaq kay visita nirqa ayllun. Abrahampa ayllun. A mí mikuykuy, mikuykuy, siempre karqa chay costumbre. Pipas hamurqa visita, mikuykuy. Imallinmi chay, aw? Wakinkunam visita chayaramun, mankantapas taparun, hinaspa kama ukumanpas hinarun. Maqllakuna manam mana quykuyta munankuchu. Haykataq chaypi chayna. Am visitataq atiendina ñañaykuna. Allinmi chay cristianokunaqa visitata atiendina, yakuchata quykuna, mikuykachina. Chaynam karqa costumbre tiempo, amén, chay qipa ñawpaq tiempokunapi, kunan tiempokunapipas chayna, pero wakinkuna mana chaynachu, mana munankuchu, aleluya, sirviykuyta, pero paykunaqa karqa chay costumbrewan, mikuchaykuy, mikuykusun, manam mikusaqchu, kay doncellatam apasaq. Hinaspapas Tayta Dios contestaramuwanmi, ñuqa mañakurqani, kay doncellakuta quwanqa, hinaspa niwanqa, kay camelloykikunawanpas tomachisaq, chaymi kanqa. Entonces chaytam Tayta Dios respondeykuwan. Risaqchu, nispa tapurqa. Pero tayta maman nirqa, tapusunyá payta. Ima ninqaya pay. Amén. Pero Tayta Dios kachkarqaña kay, amén. Tayta Dios kachkarqaña kay situacionpi. Tayta Diosmi sunqunchiktapas tocan. Tayta Diosmi obran, huk qharipi, warmipi, imatapas paymi ruwan. Pero Tayta Dios tocarqaña sunqunta. Rebecapata, riqsirqachu Isaacta. Amén, riqsirqachu. Hinaspa nirqa taytan, rinkichu. Apasunkis kay sirvienten, Abrahampa sirvienten. Apu runas Abrahamqa. Wawanpas heredero kanqa. Pero manam chaypichu pay piensarqa. Pero pay piensarqa Tayta Diospi. Gloria al Señor, razampi. Gloria al Señor. Hinaspapas Eliezerta qhawaykurqa Tayta Diospa siervonta hina. Allinpaq hapiykurqa. Hinaspa nirqa, arí, taytay, risaqmi. Ripusaqmi. Aleluya. Chaypim Tayta Dios voluntadnin cumplikurqa kay matrimonio. Ima warmi? Aleluya, servicial warmi. Haykam alabankichik. Alabaychik, alabaychik. Qam imaynam kanki? Imayna wawaykikuna? Gloria yachachina wawanchikkunatapas. Tayta Dios sirvinanpaq. Paykuna Tayta Diospa voluntadninpi, aleluya, huñunakurqaku. Tayta Diospa propósito cumplikunanpaq. Ñuqanchikpas iglesia, Tayta Dios qamta esposaykita quykusunki, esposoykita quykusunki, hatun propósito. Vidaykiwan Tayta Dios ruwanja. Qam kanki bendición llaqtakunapaq. Qam kanki almakunapaq. Pero kanayki servicial. Tayta Diosta servinayki. Gloria al Señor, aleluya. Kuyananchik, alabananchik Tayta Diosta. Gloria al Señor, amén. Imam allinmi ñañallay, gloria al Señor. Diosninchikta sirve. Gloria al Señor. Amén. Kichaykusun Jueces libropi ñañaykuna. Aleluya. Jueces libro capítulo 6, 14, 16. Aleluya. Jueces. Kaypim kachkan huk Gedeón sutiyuq. Amén. Karqa juez Israel. Aleluya. Kaypi nin, chaymi Gedeonta Tayta Dios nirqa. Jueces 6, 14, 16. Chaymi Gedeonta Tayta Dios nirqa, kallpaykiman hinayá Israelpa mirayninkunata madianitakunamanta libramuy. Ñuqam qamta kamachiki, nispa. Hinaptinmi Gedeón nirqa, Señorlláy, imawantaq Israelpa mirayninkunata librasaq? Manasés ayllu ukupiqa llapanmanta wakcham ñuqaqa kani, nispa. Wakcham kaniku. Manasespa ayllunqa wakcham kaniku, nirqa. Aylluy ukupipas manam kaqpaq hapisqan kallani, manam. Chaymi Tayta Dios nirqa, yanapaptiymi chulla runata hinalla madianinakunata vencinki. Aleluya. Kaypi kachkan Gedeón sutiyuq. Chayllaw disponible. Kay madianitakuna ñakarichiq llaqtanta, chakranta, trigunta apakuqku, abusivo karqaku. Pero kay Gedeón, aleluya, paypas piñasqa karqa. Imaykam aguantasun kay madianita. Imayna ñuqanchikpas aguantanchik saqrata mana allinta, atakawanchik, atakawanchik. Pero Tayta Dios ñuqanchikwan kaptinqa vencisunmi, wischusunmi ñañaykuna, vidanchikmanta, ayllunchikmanta. Batallapi ñuqanchik kachkanchik. Batallapim kachkanchik. Piwantaq batallachkanchik? Madianitakuna, chay madianitakunan saqra mana allin hamun vidanchikman, ayllunchikman. Aleluya, infiernuman apawananchikpaq, venciwananchikpaq. Pero ñuqanchikwan Dios mayman apawananchikpaq, allinman apawananchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Batallan, guerran kachkan ñañaykuna, ñuqanchikpaqpas. Yachankichu chayta? Gloria al Señor. Kaypi kachkan Gedeón sutiyuq. Gedeón kachkan, piñasqa. Chay pay nirqa, imaynata ñuqarisaq? Sapallaymi kani. Wakcham kaniku. Aleluya, pero Tayta Dios nirqa, hurqayki fuerzata. Chay fuerzaykiwan qamrinki. Hinaspapas ñuqam kasaq. Chiqammi ñañaykuna Tayta Dios huwanchik fuerzata, atiyta, Santo Espirituta. Masyananchikpaqmi Tayta Dios salvawanchik. Mana ñuqanchikta Tayta Dios salvawanchikchu, vencichikunanchikpaqchu. Masyananchikpaqmi ñañaykuna. Masyasunmi. Chuya vidamanmi yaykunayki. Aleluya. Ha masyachikuchkanki chiri chiri. Amén. Mana cumplinkichu Tayta Dioswan. Mana kanchu yupaychay. Mana kanchu alabanza. Mana kanchu ayuno, oración. Mana kanchu vidaykipi. Aleluya. Chayna kaspaqa qamqa quedarunki. Tayta Dios mana munanchu. Fuerzatan husunki. Kawsaytan husunki. Aleluya. Qam vencinaykipaq. Vencisunmi ñañaykuna. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria al Señor. Aleluya. A veces ninchik ninchik. Alema atiymanchu, mana atiymanchu, mana ñuqanchik ninanchikchu, mana atiymanchu. Atisunmi, avanzasunmi, ñañaykuna, avanzasunmi, almakuna, quechua rimaqkunam, salvakunqa, hinalla batallasun, hinalla orakusun, hinalla mañakusun. Haykam kuyankichik quechua rimaqkunata. Gloria al Señor, aleluya. Chay fuerzaykiwan, chaywanmi masyanki chay madianitakunata. Tayta Dios vidanchikpi kaptinqa masyasunmi. Chiqapuni pay, si qam leewaq kay juecesta, chay librota kunan tuta wasiykipi leerunki llapachallanta. Imaynam vencerqa? Pay Tayta Dios glorificakurqa vidanpi. Tayta Diospi confiakuptin, chaymi ñuqanchikpas Tayta Diospi confiakunanchik. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Chaymi aleluya, Tayta Diospas nirqa ñuqanchikqa ruwananchikmi. Ma Gedeón ninman karqa, manam risaqchu, atisaqchu, qilla kanman karqa, mana atinmanchu karqa. Pero imaynam pay nirqa, arí, risaqchiki. Hata imata ruwarqa, payqa idolokunatapas lliwsi pamparusqa, pampaman churarusqa, fuerzanwan. Gloria a Dios. Saqrata sarurqa allinta. Qam saruchkankichu saqrata? Idolokunata wichun wikutinkiñachu wasiykimanta? Imam kachkan idoloyki vidaykipi, sunquykipi, trabajoyki. Imam kachkan idoloyki, manam Qam ninki, mana mañaku atiymanchu, aychayki. Ñuqanchikqa vencinanchik aychata imatapas. Tayta Diosman consagración yaykunanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Siempre runakuna nin, aleluya. Líder kayta munanku, ñawpaqpi kayta munanku, mandayta munanku, pero mana mandayllachu, ruway yachana, yachana kasukuy, yachana Tayta Dios voluntadninpi kawsay, ñañaykuna. Amén. Chay Lucas libropi 22, 24, chaypipas willakamuchkan. Gloria al Señor, karjas. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Kikin Dios ninchik nirja. Kay Lucas 24, 30. Amén. Karjataqmi. Aleluya. Gloria al Señor. Chaypis peleaqku. Discipulunku pura, pay kikinku. Amén. Pita munarqaku, pitaq ñawpaqpi kanqa. Jesús laduykipim kayta munaniku, qanwanmi kayta munaniku, pitaq laduykipi kanqa alliqniykipi, ichiqniykipi. Pero pay nirqa kay pachapi nacionkunapi paykuna munan puntapi kayta, pero manam chaynachu karqa. Qamkunaqa pim puntapi kanqa, allin ruwaqkuna, allin serviqkuna. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Entonces, qam kanki allin serviqchu. Amén. Icha mandaqllachu kanki, sirvinayki. Ali líderkuna. Gloria al nombre del Señor. Amataqya, Mateo 23, 10, 11, nin amataqya, pusakuq nispapas sutichakuychikchu. Amén. Y pusakuqpi maestro, yachachikuq, ñuqam kani yachachikuq. Mana chayta sutichakuychikchu. Pusasuqniykichikqa hukllam, chullallam. Payqa pim Cristo. Aleluya. Qamkuna ukupi allin riqsisqa kaqqa serviqniykichikmi kanqa. Amén. Pim allin allin riqsisqa ruwaqkuna. Amén. Sutiriqsilla, puntapi, ruwanku. Amén. Churakunku punkupi seguridad, diaconokuna, kaytas, amén. Sillakunatapas churachkanku. Aleluya. Amén. Hawanku templo hanra kasqanta pintayta qallarin. Kachkan sillakunapas hanra limpiayta qallarin. Chaykunam mandaqkuna. Esos son los líderes. Pero mana mana ruwaqkunaqa mana ninmi. Amén. Mana. Hinaspapas amam pitapas qamkunaqa ninkichikchu maestro, mana, mana. Hukllam Cristo. Amén. Hinaspapas qamkuna kankichik hatun sirvispaykichik. Sirvispaykichik, ruwaspaykichik. Aleluya. Mañakuspaykichik, ayunaspaykichik, gloria al Señor. Así que ñañallay, ima sumaqmi Tayta Dios sirvikuy, paymi ñuqanchikta uqariwanchik, paymi honrawanchik ñañay rillaykuna. Chaymi sumaq allinpuni Tayta Dios sirvikuy. Amén. Aleluya. Pitaq ñawpaqpi kanqa? Tayta Dios kasukuqkuna. Pitaq ñawpaqpi kanqa? Tayta Diospa obran kuyaqkuna. Tayta Diosta kuyaqkuna. Gloria al nombre del Señor. Amén. Aleluya. Tito libropiñataqmi apóstol Pablo nirqa, gloria al Señor. Aleluya. Tito imayna kananmanta. Titopas karqa colaborador. Imayna ñuqanchikpas kanchik colaborador. Colaborachkanchik almakuna Cristo riqsinanpaq. Hinaspa vidan cambiananpaq. Tayta Dios kasukunanpaq, huchan saqinanpaq. Kaypi nirqa apóstol Pablo Titota nirqa 2.7. Tukuy ima ruwasqaykipipas qamraq ya ejemplota, ejemploqa kay. Ima ruwaypipas qam kay primero, qam ruway primero. Yachachispaykiqa chiqamman hina respetuwan yachachiy. Amén. Kay Tayta Diospa palabran yachachiyqa manam cualquieraqa yachachinmanchu. Pim yachachinan Tayta Dios makinpi kawsaspa, liyispa, oraspa, ayunaspa. Aleluya. Tayta Dios sunqunman yaykunanpaq, kay qillqa sunqunman yaykunanpaq, umanman yaykuspa, libre kananpaq, Tayta Dios servinanpaq. Amén. Chaymi qam, aleluya, kanki pastor, líder, colaborador, puntapi churakuy. Puntapi kaspayki riqsisunki runakuna, hinaspa chayraq yanapay. Ama qipapiqa, ama aleluya, upallallaqa, ama wakinkunam hamunku, tiyakunku, uyarikunku, pasakunku, tiyakunku, pasakunku. Reunión caballeros, ma pasa, jóvenes, nanichu. Damas, pasakunku. Chayqa manam Tayta Dios serviychu. Tayta Dios serviqkunaqa es, aleluya, temor de Dios. Kanchu reunión, junta huñunaykukusaq. Imatachik acuerdo kanqa, huñunaykukusaq. Chaymi Tayta Dios kuyay, Tayta Dios servikuy. Gloria a Jesús. Chaymi respeto. Gloria al nombre del Señor. Tayta Dios hamunan respetanakunanchikta. Pero alabaychik Diosninchikta. Aleluya. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Amén. Hinallataqmi Pedropas nirqa. Aleluya. Warmikunata nirqa. Respetuwan allin kawsasqaykichikta hawakuspankum iñinqaku. Pimanta nichkan? Warminmanta. Amén. Aleluya. Segunda de Pedro. Aleluya. O primera de Pedro, kichaykuy. Amén. Allinta hawaykunaykipaq. Gloria a Jesús. Amén. Primera de Pedro 3:2. A ver, leeykuy. Nin kaypi. Amén. Qamkuna, aleluya. Nin warmikunata sujetakunanpaq. Amén. Aleluya. Kaypi. Paykunas iñinqaku warmin imayna kawsasqanman hina. ¿Cuál será la conducta? Amén. Chaypim nin, respetuwan allin kawsasqaykichikta qawaspanku paykuna iñinqaku. Imaynataq gananki esposoykita? Amén. Allin cristiana kaspayki. Imaynataq esposaykita gananki? Allin cristiano kaspayki. Amén. Allin cristiano, allin Tayta Dios serviq kaspayki, allin chuya runa kaspayki, allin chuya warmi kaspayki. Chuya warmikuna ruwayninpi riqsichikunku. Chuya qarikunapas ruwayninpi riqsichikunku. Gloria a Dios. Chuya qarikunaqa manam lisurakunata rimanchu, nitaqmi warmintapas takanchu, piñanchu, aytanchu, mana. Kuyakuywan uywanakunku. Aleluya. Amén. Chaynam, chayna kaspas warmintapas gananja. Allin warmi kasqanrayku esposontapas gananja. Amén. Imamantam rimachkan? Ruwaymanta. Demostrar con actos, con hechos. Quechuapi ruwaymanta. Amén. Ruwaymanta, allin ruwaymanta ya. Amén. Allinlla imaynam ruwasqan kanqa impacto qosaykipaq o warmiykipaq. Waway o waway qam kanki jovencito, tayta mamayki impactakunqa. Kay wawayqa imaynanpitaq kaynaña kay waway. Mana kasukuq karqa, kunanqa kasukun. Kaway karqa rebelde, pero kunanqa imaynam pay kasukun. Imaynam kawaway cambiaron. Taytay gracias, glorificanqa Tayta Diosta. Aleluya. Chaypi riqsichikun. Hatun Dios riqsichikunchik. Amén. Gloria al Señor. Kaypi Pedro yachachichkan, ñuqanchiktapas yachachiwachkanchik. Diosninchikpa qillqan. Ninmi kaypi, según primera de Pedro 4, capítulo 4, verso 10, 11. Sapakamayá Diospa atiynin chaskisqaykichikman hina yanapanakuychik. Amén. Sapakama Diospa atiynin chaskisqanchikman hina. Imatataq chaskirunchik? Qillqanta, atiyninta, yachayta. Paypa ñanninpiqa chaykunatam yachanchik. Imapaq? Yanapanakunanchikpaq. Diospa tukuy rikchaq yuyayniykunamanta nanachikuq allin mayordomokuna hina. Pipas rimaspaqa Diospa palabranmanta hina rimachun. Pipas yanapaspapas Diospa atiy qusqanman hina yanapachun. Tukuy ruwasqaykichikqa Jesucristopi Dios alabasqa kananpaqyá kachun. Diosqa atiyniyuq kasqanraykuyá wiña wiñaypaq. Aleluya, hapaqchasqa kachun. Amén. Chaypi ñuqanchik alabanchik, vidanchikwan. Ima sumaqmi ñañaykuna chaskinchik Tayta Diosmanta yanapanakunanchikpaq. Amén. Sichu rimasun, Tayta Diospa palabranman hinam rimasun. Gloria al Señor. Atiytachu chaskirunchik Tayta Dios glorificanapaq. Pimanmi gloria, Tayta Diospaqmi gloria. Tayta Diospaqmi alabanza. Manam ñuqanchikpaqchu. Paymi obrata ruwan vidanchikpi ñañaykuna. Paymi obrata ruwan. Chaymi necesario. Gloria al Señor ñuqanchik, ñañallaykuna, turallaykuna, chiqapuni riqsinanchik Tayta Diosta. Chiqapuni ñuqanchik, aleluya, yachananchik paypa voluntadninta. Kay palabram paypa voluntadnin. Kaypi niwachkanchik imaynam servina Tayta Diosta. Amén. Imaynam líder kananchik ñuqanchik. Liderkuna maypitaq churakunan? Puntapi churakunan. Ejemplo hina churakunan. Imaynam Cristonchikpa churakurqa puntapi. Achka achka hatiq payta. Gloria al Señor. Hatun milagrokunata ruwaq. Aleluya. Pero imaynam karqa Cristonchik? Cristonchikqa karqa llumpay kuyakuyniyuq, llumpay atiyniyuq, llumpay fuerzayuq. Aleluya. Imam mañakusun fuerzata. Imapaqtaq fuerzan karqa? Mañakunanpaq, tukuy tuta vigilananpaq fuerzan karqa. Ama puñuy hamunanpaq, pajarisnintin llaqtakunaman rispa, unquqkunata sanuyachinanpaq, rimapayananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chiqap Tayta Diosta riqsispaqa yupaychasunmi ñañaykuna. Yupaychasunmi. Kay palabra, gloria al Señor, aleluya. Amén. Willakamun. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Kay Salmo. Kichaykuchik Salmo, Salmos, amén. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Poder, poder. Gloria kachun Dios ninchikman. Amén. Salmo 95, 6. Amén. Chaypi nin, hamuychik. Salmo 95, 6. Gloria a Dios. Llapaykichikchu. 95, 6. Ima ninmi? Ninmi, hamuy. Hamuychik. Llapanchik. Pim hamunqa? Tayta Dios kuyaqkuna. Yupaychasun. Qunqurisun. Paypa hayllanpi. Paymi unanchaqninchik. Paymi mikuchiqninchik. Paymi kawsaq Hamuychik. Aleluya. Yaykusun. Tayta Dios yupaycha. Gloria al Señor ñuqanchikmi kanchik paypa ovejan. Aleluya. Ama sunquykichikta chukruyachiychu. Imaynan chukruyachirqankichik nirqa kay salmista Meriba lawpi. Aleluya. Imaynam Tayta Diosta tentarqaku chaypi. Aleluya. Chaymi chunka 40 wata Tayta Dios piñarukurqa. Aleluya. Mana munarqakuchu ñanninman yaykuyta. Amén. Pero ni yaykurqa yaykuytapas atirqakuchu hawkayayman. Uyariychik kayta. Tayta Diosta mana alabay munaqkuna mana tarinchu hawkayayta. Ñuqanchik tarikusun hawkayayta, kusikuyta, payta yupaychaspa, yupaychayta yachasun. Yachasun ñañaykuna, turaykuna, llapallanchik yupaychasun Diosninchikta. Serviyta yachananchikpaq, voluntadninpi purinanchikpaq, valiente kananchikpaq, fuerza munanchikpaq. El gozo del Señor mi fortaleza, nin. Pay kusikunqa allin kawsayninchikwan, fuerza muwasun vidanchikman. Uyarichankichikchu. Alabay Tayta Diosta, alabay ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Sayariykuy. Sayariykuspayki niy Tayta Diosta. Taytay Diosllay, Qanman kachun gloria, alabanza. Amén. Wakinkuna quizás haykusqa. Gloria a Jesús. Haykam entienderankichik kay palabrata. Kay palabrataqa entiendina. Kay palabraqa qampaqmi. Allin servidor kanaykipaq. Tayta Diospa glorianpaq kawsanaykipaq. Paypa voluntadninpi kawsanaykipaq. Aleluya kay pachapi. Peregrino kanchik. Aleluya kaypi ñuqanchik purichkanchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Munankichu mañakuyta ama chaypi qunquriychu hamuy altarman. Munaspaqa altarman hamuy. Hinaspayki ni yachachiway. Qamtam yupaychayta munani papallay. Llakisqam purini. Mana kasukuspay, mana qamta servispay, fuerzata quway, taytallay, fuerzata allinta sunquwan servinaypaq, makiykipi kawsanaypaq, y requema arriba vayase, yupaychaykim papay, yupaychayki, hamuy sunquyman Espíritu Santo, Chuya Espíritu hamuy vidayman, oh maravilloso, Chuya Espíritu, kuyaykim papallay, oh releve bebe y kima arriba yo sé, wischuy llapa supay llapa mana allinta, taytay gracias qillqaykimanta. Ari papay yachachiway, qamman kachun gloria, alabanza, qamtam tayta yupaychayta munani sapa punchaw, qamlla merecinki Cristo de la gloria, oh Jehová de los ejércitos, qamlla merecinki alabanzata, taytay simiyta kichari, oh Jesús, sansata hina churay simiyman, qamta yupaychanaypaq, Chuya Espíritu, Chuya Espíritu hamuy vidayman, Chuya Espíritu, aleluya, oh Jesús. Aleluya, aleluya, pampachaway ni, pampachaway, limpiaway, aleluya, uqariway, taytay, uqariway, qamta servinaypaq yachachiway, sapa punchaw yachachiway, imaynam servisqayki, qawachiway qillqaykita, Chuya Espíritu hamuy vidayman, aleluya, yupaychaykim papallay, yupaychaykim taytay. Aleluya, aleluya. Yupaychaykim Chuya Espíritu, Chuya Espíritu, Jesucristo de Nazaret. Oh, releve y kima arriba yase. Kuyaykim Espíritu Santo, kuyaykim papay, hamuy munakuykim, hamuy sunquyman, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa taytay wañuruymancha, qam hamuy vidayman, pampachaway, pampachaway, uqariway nispayki rimapayay. Oh, requema vayose, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Gracias, papallay, gracias. Aleluya, gracias. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Ni Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq, aylluykunaman, qillqayki apanaypaq, llaqta masiman, qillqayki apanaypaq, aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Ahora fuego, Chuya Espíritu, hamuy Chuya Espíritu, hamuy. hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayllapanaypaq. Aylluykunaman, qillqayllapanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayllapanaypaq. Aylluykunaman, qillqayllapanaypaq. Llaqta masiman, qillqayllapanaypaq. Aylluykunaman, qillqayllapanaypaq. Chuya Espíritu, alabay, alabay. Alabay, papay, alabay. Alabay, mamay, alabay, alabay. Tukuy sunquykiwan niy. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy sunquyman. Hamuy vidayman. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayllapanaypaq. Aylluykunaman, qillqayllapanaypaq. Llaqta masiman, qillqayllapanaypaq. Aylluykunaman, qillqayllapanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Arí taytay niy, hamuy kay sunquyman. Hamuy kay vidayman, taytay necesitayki. Chuya Espíritu. Oh Jesús de Nazaret. Chuya Espíritu bautizaway niy. Bautizaway taytallay. Bautizaway Diosllay. Aleluya. Aleluya. Amén y amén. Gloria a Jesús. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Amén. Gloria a Dios. Kusikunchikmi ñañaykuna. Amén. Haykan kusisqa ñañallaykuna turallaykuna. Diosninchikmi kawsan. Chaymi kusisqa kawsakunchik. Amén. Kay redes sociales ukumanta hinallam ñañaykuna napaykamuwachkanchik runakuna. Amén. Quechua rimaqkuna llaqtakunamanta, Ayacucho llaqtamanta, Huancavelica, Apurímac, Cusco. Amén. Gloria a Jesús, Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Llaqta masinchikkunata. Amén. Aleluya. Gracias. Jesusa Zabalaga. Zabalaga. Marta Tristán, Tayta Dios saminchasunki. Evaristo Quispe, gracias, Tayta Dios saminchasunki. Pedro Urbina, Esberto Gómez, Moisés Shua, haykan kusikunkichik, saluduwan. Amén. Apurímac, Mozobamba. Aleluya. Kusikuni Mozobambawan. Ludecino Elices, haykan kusikunkichik. Mozobamba llaqta Tayta Dios saminchachun. Mozobamba llaqtata, aleluya, llapachallaykichikta, quechua rimaqkunata, Patricia Mamani, qamtapas Tayta Dios saminchasunki, Wilder Yucra, Tayta Dios saminchasunki, Juan Márquez, Eufemia Tomairo. Un abrazo para todos, llapanpaq marqaykunchik, llapanta, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, kaypi ñuqayku kachkaniku kay Lima llaqtapi. Distrito San Luis, aleluya, Avenida 28 de Diciembre, 145, Gloria al Señor, Boulevard Jorge Chávez. Kay Yerbateros nisqanpim kachkaniku, allin willakuy llaqta, Quechua rima llaqta, tukuy llaqta kaypim kachkan, achkallaña Huancavelica kaypi, Huancavelica más. Ayacucho, Apurímac, Cusco, Puno, amén. Kusikunchik, amén. Aleluya. Haykam despedikunchik turinchikkunamanta, amén. Tayta Dios saminchachun. Gloria a Dios. Gloria kachun Diosninchikman. Amén.